Gelam soko bay brok tini tay gesa katal video ang o video no senamia nei tongmani Phiya ba mas senam kha yogya tangge hamba sanani musugui tongmani kwthar se thani tabok chin Tripura alakhen trending choli dong tabok chini Tripura saro motaiman laimani bangai tong Bin bisa kono tabo habjak Mahadev salada beruja bu Mahadev salada beruja bu maksud voice rock nam ini maksud voice rock nam ini khnai nai de bai bro omo kuno sangmang kha haide Mahadev salada beruja sangjang borok se monai tongrak hanyo nokha sali saltam sakang nokha chini te prasad chini borok borok sa bukhukjuk motaiman honai amo media ro balai khano viral kha ke bini ya ulobo nogu kha cherai umor kisani cherai bobo haino hai baba Mahadev motaiman honai amo nokha bini sakang rogo bo nokha gobangma YouTube rogo search kai nai khangke gobangma amo hai chini te prasad motaiman mani mangpeli chung lai thangnai sal rogo nokha ki bai tini o kok rong no tini chung kisa kok salai nai ke bukhukjuk khoroksa samani mata bario ei ma krikha bini orono phainai bathak phaika hanai hingangke do ako phaike angke mobile rogo video rogo nugui borongni tomung rok kok samani tomung rok nugui believe khainai de khayamo hai angbu kaisa confusion o kalaijak norok ba bomo hai norok boda confusion ngi tongkha norok boda omonoro comment ke sadi angke kisa confusion tongo tangi hamba amo haike kabang manchini te prasa bosongo lai thanga chalrogo bu nukha hingke bini sakangbu nukha bai brok ma kali no man nei kali murti tha saka thangai kasai tongmani amo bu nukha asu kheno chini ti prasa dofarongni bisingo chungno motairo hamjagai tongo hongke chini ti prasa dofa tangai phiyok jakya tangai cheng tabuk bo chini dofa chini society tabuk bo tangai asu tola jak Phiya ba nokmani hingke motairo sudu chini ti prasa bosongo no phainai asroina phai hne nogota hingke chini ti prasa nukhongo no ti prasa kamio no kotor chini ma Tripurasari baba Mahadev baba Goria amo hai kabangma motairok chini ti prasa rong no bor khai phai amo hai rong no nukjagi tonga hingke motairok chungno asungno hamjabi chajabi tong hingkai chini ti prasa dofa tabu butangi saka kasai mainya tabu butangi tolawo kulugui tong amo ani sungmong kaisa naki motairok kubuinu phayo chini ti prasa rong no hamjagui chini ti prasa rong ni nog nukungo phayo tongna ni Phiya ba jengde tuina rungyang chini tongmani chamani chayani bagi de omo tairo ba tei se kifli thang omono sungthai klai bai bro ke recently tabo kaisa video nungani belai khen viral engjak bukhukjuk chao motai phaika hanai udaipuro tai tonglia borong ni orono thangai bini nogono thangai batha ka hanai ngake do phaika belai khen chini ti prasarong ni bagi belai khen ka hamni ko Phiya ba wansok tai hingke oro bini sago bo habu fo bini bumani sago bo habu fo bini bahana jeni sago bo habu fo ngate 12 লক্ষ ti prasa tong 12 লক্ষ ti prasa no kibai borong no kaisa de thangkhana angbo khoroksa motaini bokto angbo motaino belai kheno hamjago believe khayo Phiya ba jodi se jeng motairong no tei amo haikheno ereng ngi tongkha ke amo chini bagi tebu belai khe hamyang na tabung nukjago chini Tripura wa simia chini Tripurasa bosongo simia baire rogo Tripura ni phata rogo bomo hai kabangma baba hani tong baba motaini bumungi borok danda bas khai motaini bumungi oha sakabo motaini bumungi easily borok no tong thokainai chaiman kebono hamya sanani thangya angbo motaini believe khayo ang bidi yagulo bayabrok tai kaisa nokha shihori pramod nagar den podnagar khoroksa cherai umor kasugya bini sakabo haini hai baba Mahadev khai hanai baba Mahadev na kare 30 tani sakabo te gobang kuk no khayo ko gangkai nukna norok nugi mangkhna ta ka ro buja ajaga wa soi dong saba bono believe khayo bak saba bono troll khai tongkha hingke amo hai rok bid debai kabang man amo hai nukha chini Tripura hawo motai manai bini sagangbo forest development hani phaisaka belai kheno po tungfari kalangkha oma ulole uma de bino talange se rogi naidi tongkha oma koyekdin porla salni saltan yagulo uma debi chok nangai se masaja hingke chung bomo haike believe khalai tabu omo hai rok mangpli nukhai जों ताबो बिलिभ खायना फानो खायथ'यांगै थांगो थकाय बाजी जों मकल बुसंगो समहायके नुगै दंखा जों ताबो मताय माननाय रंनो बिलिभ खायनान बो जरा नांनाय हायनि बागै बरक
lai thangnai sal rok no nogoi tabuk baksa belief khaya baksa khayo mo hate gani kaisa no koimung tongnai kubai matai mani tongkhang kai norok asuk social media mobile video khaya karai norok ni lama pavitro khai bhakti khai tongdi matai khulomui tongdi borok public norok no haino moito khaini norok soginai ni chorono ma kalainai nang ano hairedi nogredi mondiredi hi sanani nai chayang jodi kubai matai ni norok phai tongke matai no nono terus bebak nini je mucung marok manan mucung marok bebak sebungni rena. Oke, tini video asuk joran tai kok kabang salia bay bro.